Aski urukipan, kunjamasiptasa? Aski urukipanay, yatichiri. Aski urukipan, kullaka. Aski urukipanay, yatichiri. Panay, yatichiri. Aski urukipan, taqini. Walik, qalltañan aymar aru yatiqawsampi, ¿ya? Nayraqat jayllintañani. Maya, paya, kimsa. Qapt'ir, sawt'ir, q'apa imilla, thaya pampan uñakatiri, urpin lupjatas, thayan thayjatas. Qapt'ir, sawt'ir, q'apa imillita. Qapt'ir, sawt'ir, q'apa imilla, thaya pampan uñatatiri, urpin lupjatas, thayan thayjatas. Qapt'ir, sawt'ir, q'apa imillita. Iyaw kullaka, jumata tukan taqi lurasiri. Qapt'atamasay, sawt'atamasay, taqin munkayaway. Iyaw kullaka, jumata tukas taqi lurasiri. Qapt'atamasay, sawt'atamasay, taqin munkayaway. Waliki, chikuch qalltañani, saminakampisktan, ¿sí? Estamos aprendiendo preguntas con colores, ¿ya? Ahora vamos a hacer algunas preguntas, por ejemplo, ¿no? Acá voy a hacer directamente. Ya, van a recordar, ¿no? Cuando hemos dicho, cuando utilizamos pronombres interrogativos como cuál, qué, quién, ¿no ve? Utilizamos el sufijo sa, ¿no ve? Ahora aquí no estamos utilizando ningún pronombre interrogativo. Entonces, estamos utilizando el sufijo ti para hacer preguntas, ¿ya? Este ti funciona con cualquier palabra, lo vuelve en pregunta, ¿ya? Entonces, ¿aka qué es? Esto. Esto. Esto, muy bien. Pronombre demostrativo. Pronombre demostrativo. ¿Ya? Y yo podría poner fácilmente aquí un complemento, ¿no? Aka utax ch'uxñati, ¿no ve? Primero así, de forma fácil, luego ponemos complemento, objeto, ¿ya? La respuesta, ¿no? Ukax, ah, no. La respuesta. Aquí tiene que ser afirmativa o tiene que ser negativa, ¿no? Entonces yo pregunto, aka ch'uxñati, ¿no? Jisa. Jisa. Ch'uxñawa, ¿no ve? Jisa. Ch'uxñawa, ¿no? O puede ser janiwa. Ukax, no sé, wilawa. Afirmativa, negativa. Jisa, ch'uxñawa, estoy afirmando. Sí, es verde. O, no, eso es rojo, ¿no ve? Entonces tenemos estas dos preguntas. ¿Qué va a cambiar? Color, ¿no? Color. Aquí también puede cambiar el pronombre demostrativo. De la misma forma aquí. Aquí también. Entonces, todo lo que está enmarcado va a cambiar, ¿sí? Yo puedo decir, ¿no? Khayax wilati, ¿no? Jisa, wilawa, o janiwa, khayax chupikawa, no sé. ¿No ve? Entonces, va a cambiar en función a la pregunta. ¿Se entiende, verdad? Sí. Muy bien, a ver, jisk'añan, qalltañan, a ver. Kullaka Felisa Seferina. Khayax kulliti. Kunjam jista yatichiri, janiw sum ist'mati. Ya, khayax kulliti. Janiw uka kullikiti. Ya. Janiw ukax kullikiti. Ya, puede ser. Muy bien. Pongamos como otra alternativa de respuesta, ¿ya? Entonces, janiw ukax, con este ejemplo voy a poner, ¿ya? Janiw ukax ch'uxñäkiti, ¿no? Eso no es verde, pero no está explicando al final qué es, ¿no? O qué color es, ¿no? No, simplemente no es verde, ¿no? Como su compañero, no es lila o morado, ¿no ve? Entonces puede ser también otra alternativa de respuesta que va a cambiar el color. Muy bien. Seguimos. Kullaka Misk'i Wayra. Khayax ch'umphiti. Khayax janiw ch'umphikiti. Khayax wilawa, tata yatichiri. Ya, muy bien. Una respuesta más larga. Está bien, perfecto. También sería otra alternativa. Kullaka Justina Soria. Akax laramati. Ukax janiw laramakiti, ukax ch'uxñawa. Waliki, muy bien. Kullaka Lisbeth, akax janq'uti. Janiwa janq'uti, ukax ch'iyarawa. Ah, waliki, muy bien. Kullaka Elena Sirpa, akax ch'iyarati. Jisa, ch'iyarawa. Uy, waliki, kullaka. Kullaka Magali Condori. Khayax sajunati. Khayax janiw sajunawa, khayax laramawa. Ah, waliki, kullaka. A ver, kullaka Giovanna Cristal. Khayax ch'iyarati. Khayax janiw ch'iyarakiti. Khayax ch'uxñawa. Waliki, kullaka. Kullaka Rosario Labarca. Akax janq'uti. Ay, janiw ukax lluqsñakiti, es llanqu wilawa. Ah, ya, ukax janiw janq'ukit, janq'u te preguntaba, ¿ya? A ver. Muy bien, este, a ver, kullaka María Elena Conde. Akax ch'umphiti. Aski urukïpan, yatichiri. Janiw ukax laramakiti. No, te he preguntado color. Sí, sí, sí. Janiw ukax wilawa. Ya. Kullaka Ruth, akax janq'uti. Janiwa ukax wilawa. Ya. Kullaka Sofía Paja. Akax ch'iyarati. Chiqa, ch'iyarapiniskiwa. Ah, walik. Otra forma de respuesta. Kullaka Berito. Akax q'usniti. Jisa, q'usnitiwa. ¿Qué? Ya, walik. A ver, kullaka Giselle Lizárraga. Akax janq'uti. Janiwa, aka laramawa. Ya. A ver, kullaka Zulma Illanes. Khayax laramati? Jisa, laramawa. Muy bien. ¿Alguien que quiera participar? Yo, yatichiri. Ya, a ver, jilata, akax chupikati? Janiw ukax chupikakiti. Ukax ch'uxñawa. Oh, waliki, jilata Ladislao. Muy bien. Ya, muy bien. A estas respuestas incluso puede haber algunas otras alternativas de respuesta. Estas son las más cortas. Podemos hacer respuestas más largas. Poco a poco ya vamos a llegar a eso. Muy bien. Excelente. Entonces, eso para hacer preguntas afirmativas o para respuestas afirmativas o respuestas negativas. ¿Ya? Muy bien. Excelente. A ver, ¿cuántos somos? 44. Ya, vamos a hacer una conversación medio larga con esto, pero ya practicando lo que hemos hecho anteriores clases, ¿ya? A ver, ¿quién quiere participar voluntariamente? Yo, yatichiri. Ya. Yo con miski, profe. Ya, ahorita. Ya. Kullaka Justina me ha dicho, ¿no? Ya. Sí, Justina. Así más o menos la conversación, ¿ya? Kullaka Justina. Aski urukipan, kullaka. Aski urukipanay, yatichiri. Juman sutimax kunasa? Nayan sutixaxa Justina Soriatwa. Ah, waliki, kawkitätas, kullaka? Nayax La Paz markatätwa. Ah, waliki, jumax uywanïtati? Jani uywanïkti. Ah, utamax kuna saminisa, kullaka? La verdad, ch'ixiwa. Ah, waliki, jumax qawqha jilani, qawqha kullakanïtasa? Nayax mä kullaka, pä jilani. Ah, waliki, jilamax qawqha maranisa? Jilaxa 400, 42-niwa. Ah, waliki, kullakamasti? Kullakaxa sullkiriwa, 20 marawa. Ah, ya, waliki, kullaka, jikisinkamay, kullaka. Jikisinkamay, yatichiri. Muy bien, muy bien. Entonces, más o menos así la conversación, ¿ya? ¿Cuánto tiempo? ¿5 minutos será suficiente para que practiquen? Ya. Ya, entonces vamos a hacer grupos igual al azar, ¿ya? Entonces, atentos todos, entran a su grupo, ¿ya? Les va a salir un mensaje, ingresar a tal grupo, así. Entonces, van a ingresar y van a conversar, ¿ya? Bueno. Ya, entonces, esperen un momento. Me llegará. Entrar. Ya, deben entrar a sus grupos, ¿ya? Los que no están, ya se les ha asignado. Buen día, yatichiri, yo ingresé recién. Ya, ahorita te voy a asignar. A ver, vamos a ver quiénes no ingresan, ¿ya? Ya. Ya estoy asignando, van a entrar, ¿ya? Ya. María, Sara, Judith, ¿están ahí? Yo estoy, pero no se puede ingresar al grupo. Te ha llegado la invitación, pero me sale que no has entrado. Nuevamente me puede enviar, por favor. A ver. Estoy haciendo esa conversación. Pues deja abierto, pues no viene por aquí. Y deja abierto. Ahorita sale. Iván, Juan, ¿ya han entrado? ¿Ya han hecho la conversación? No, yatichiri, janiw kunas utjiti. A ver, te voy a asignar a otro, ¿ya? A ver si puedes, a ver, aquí está uno libre. Ya. Yatichiri. Sí, le escucho. Muy buenos días, yatichiri, askirupan. Ya hemos estado con la kullakita Rosemary, ya hemos hecho la práctica. Entonces, vamos a esperar nomás a que se convoque, ¿no? Sí, ahorita unos minutitos más, 2 minutos más, ¿ya? Ahorita todos los voy a traer a la sala. Waliki, waliki. Se fue. Me he vuelto a entrar. Buenos días. Ay, 2 bolivianos. Rojo, verde. Leche, ahí a 6 bolivianos. Ay, deslactosada también a 7. Nicole. 1.50. Jichhakuch jaqinïtan wasitan, ¿ven? Ay, profe, no, no pude. Yatichiri. Sí. Aski urukïpanaya, yatichiri. Aski urukïpanay. Quería preguntarle algo. Nos ha hecho grupo, pero con el compañero que me tocó, lastimosamente no he podido hacer la práctica del diálogo porque no me respondía. Ya, ya. Vamos a hacer conmigo al final, no se preocupen, ¿ya? Ay, yo quiero hacer con usted. Ya, a ver, jichhakuch qalltañäni, khitinakas, a ver, ¿qué grupo? Nosotros con la Cristal, yatichiri. Después podría ser el grupo 17. Ya. Sí, sí. Número 8 entonces, ¿ya? Estamos enumerados. Kullaka Miski. Qalltapxam. Ya, kullaka Cristal. Kamisaki, kullakita Miski. Waliki, kullaka Cristal. ¿Qué pasó? Mayampi. Kamisaki, kullakita Miski. Waliki, kullaka Cristal. Jumasti, kunjamastasa? Nayax waliki, walikirakistwa. Wali. Uka qhunuña kun saminisa? Uka qhunuña ch'umpiwa, kullakita Miski. Uka samixa wali jiwakiw, kullaka. Jisa, kullakita. Khaya utax kuna kunsa saminisa? Qha utaxa q'illuwa, kullaka. Waliki, kullakita, qhipürkama. Qhipürkamay, kullakita Cristal. Ukakiw, waliki, yatichiri. Waliki, ¿era grupo 16 o 17? ¿Qué grupo era? 8. 8, 8, sala 17 era. 17, Rosemary, ¿con quién estabas? Ah, ahora sí. Alberto. Ya, conmigo, conmigo. Ya. Aski urukïpanay, jilata. Aski urukïpanay, kullaka. Kunas sutimax, jilata? Nayan sutixax Luis Adolfowa. Jumasti, kunas sutimax? Nayan sutixaxa Rosemary. Kunjamasktas, kunjamasktas, jilata? Nayan walikistwa, jumasti kamisaskaraki? Nayax walikisktwa. Qhawqha maranïtas, jilata? Nayan 47 Maraniwa. Jumasti qawqha maranitasa? Nayaxa 35 maranitwa. Waliki. Jilata, kuna saminisa utamaxa? Uta, nayan utaxax ch'axiwa. Saminiwa. Jiwakirakisa. Jumasti, utamax kuna saminisa? Nayan utaxaxa ch'uxñampi q'illumpiwa. Jiwakiw kullakita. Jilata, ay, ¿cómo era? Kha k'añasqus jumankiti? Uka k'añasqux nayankiw kullakita. Ay. Jiwakirakisa, waliki. Wali kullakita, jikisiñkam kullaka. Jikisiñkam jilata. Eso sería. Waliki, muy bien. El grupo 6, profe. El grupo 21. Ya, nayraqat Lisbeth con Ana Lanchipa, 19 son, ¿no? Sí. Qallantapxam. Con nosotros. Aski urukipan, kullaka. Aski urukipanay, kullaka. Kunjamastasa, kullakita? Waliki, kullakita. Jumasti, kunjamastasa, kullaka? Ukhamaraki. Kaya utax kunasa? Kaya utaxa tataxankiwa. Kuna jumax utax kuna saminisa? Nayax utaxa janq'uwa. Kaya k'añasqux murturiya? Janiwa, ukax wilawa. Pisitati, kullaka? Jisa, jisa, pisitwa, nayax pisitwa. Ah, pisimax kuna saminisa, kullaka? Pisijax wal uqiwa. Wali, kullaka. Karurkama, Ana. Karurkamay, kullaka Lisbeth. Waliki, kullaka Lisbeth. Grupo 18, grupo 6, profe. El grupo 6. 18, a ver, Felicia Seferina, Zulema Huanca, ukharux Ronald Oviedo con su grupo, ¿ya? Ya. A ver, Zulema. Zulema, ¿estás ahí? Yatichiri, no estaba Ronald Oviedo, solamente estábamos Felisa y Zulema. Yatichiri. Zulema. Felicia. El grupo 6. Felisa, Felisa. Zulema, ¿estás ahí? Ya. Sí, sí, sí. Aski urukipanay, kullakita Zulema. Aski urukipanay, kullaka. Kunjamasktas, kullaka? Waliki, kullakita. Waliki. Jumax qawqha maranitasa? Nayax 35. Ah, waliki. Nayax 44 maranitwa. Ah. Juma jilanakanitati? Mä jilanitwa. Mä jila. Ah. Nayax phisqa jilanakanitwa. Ah. Waliki, kullaka. Saya. Utamax kuna saminisa? Aka utax, aka utax Laramawa. Ah, Laramati. Ay, waliki, nayan utaxax Ch'uxñawa, Ch'uxñap Laramampiwa. Ah. Saya. Waliki, kullakita. Saya, waliki, kullaka. Qhipüru parlt'asiñäni. Karurkamay, kullaka. Karurkamay, kullakita. Waliki, a ver, ahora. El grupo 6, yatichiri. Ronald Ovidio, ¿khitimpitas, Ronald? Con Janet. Janet, a ver, qallantapxam. Aski urukipan, kullaka. Aski arukipanay, jilata. Juman sutimax kunasa? Nayan sutijax Janet. Qhawqha maranitasa? Nayan 33 maranitwa. Jumax kunas luriritasa? Nayax yatichiritwa. Anumax kunas saminisa? Anumax jank'uwa. Jikisinkamay, kullaka. Jikisinkam, jilata Ronald. Muy bien, waliki. A ver, grupo 12 era, ¿no? El que estaba pidiendo. 4. Grupo 21. Grupo 10, profe. 21. El 11. 4. 4, a ver, primer 4. Pusinipxta khitinakas, Nando, ¿no? Sí. Y a ver, qallantapxam. Kullaka María. Kullaka Fernando, akankasta. Ya, waliki, aski urukipanaya, kullaka María. Aski urukipanay, jilata Nando. Kunjamasktas, kullaka? Walikistwa. Jumasti? Nayax walikirakist, kullaka. Qhawqha maranitasa, kullaka? 30-nitwa. Ah, nayax 32 maranit, kullaka. Ah, waliki. Uka k'anaskux jumankiti? Nayankiwa, jichhakiw alast, kullaka. Ah, jiwakiwa. Saya, jiwakiw, kullaka. Juma, kullakita, uywanitati? Saya. Kuna saminisa phisimaxa, kullaka? Ah, wilawa. Ay, wilat, kullaka. Ah, ya, waliki, kullaka. Aski urukipanaya. Yaqhuru parlt'asiñän, kullaka. Yaw. Jikisiñkam, kullaka. Ese sería, licenciado. Waliki, waliki, muy bien. La kullaka María tiene un gato rojo. Ya. ¿Qué grupo? 11 decía, ¿no? 21. 10. 11, Iván Rivero, Lisette Berito. A ver, khitinakas lurapxta, a ver. Yatichiri, hice con Lisette, creo que es una compañera. El hermano no entra del otro compañero. Ya, muy bien. Qallantapxam. Aski urukipan, kullaka Lisette. Aski urukipanay, kullakita. Kunjamastasa? Waliki, kullakita. Ah, kawkitasa? Alto markatatwa. Waliki. Jumasti? Naya La Paz markatawa. Markatatwa. Khaya k'añaskux jumankiti? Janiwa. Aka uta jumankiti? Jisa. Aka utamax kuna saminisa? Janq'u laramawa. Ay. Eso sería. Jikisiñkama, kullakita. Ya, jikisiñkama, ya, kullaka. Waliki, Lisette, kullaka Berito, waliki. A ver, ¿qué? ¿10 dijeron? Elena Sirpa, Mary Elvira. Sí. Ya, a ver, qallantapxam. Ya. Aski urukipanay, kullaka Mary. Aski urukipanay, kullakita. Kunjamasktasa? Walikiskiwa. Qhawqha maranitasa, kullaka? Nayax 60 maranitawa. Qhawqha jilanitasa jumas, kullaka? Nayax pä jilanitawa. Utamax kuna saminisa? Utamax ch'uxñawa. Uka q'illu kañasku khitinkisa? Uka nayankiwa. Ah, ya. Walik, kullaka, yaqha ururaki parlasiñäni, qharürkama. Qharürkama, kullakita. Eso sería, licenciado. Muy bien, walik Elena, kullaka Mary. A ver, chhaqitis, kunat qutus? 21. 13, yatichiri. 21. Ya, 21, después 13, ya. 21. A ver, ¿quiénes eran 21? No tengo aquí. No, 20, 20, 20. 20. Néstor, Sofía, ¿no ve? Sí. Ajá, chiqa. Ya, qallantapxam. Ya, kullaka Sofía, ya, qalltarma. Kunas sutimax, jilata? Nayan sutijax Néstor. Juman kunas sutimax, kullaka? Nayax Sofía satätwa. Uka sumarakisa sutimaxa. Ajá. Kullaka, kawkins utjasta? Nayax Altupat tuqun utjasta. Walirakisa. Nayax Desaguadero markan utjasta. Ah, kunans irnaqasta, jilata? Yatichiritwa, jumasti, kullaka Sofía? Nayax yatichirirakitwa. Walirakisa. Uywama utjiti, kullaka? Jani utjkituti, anitunakanïkitwa. Ah, waliki, kuma. Qhawqha anunakanïtasa? Kimsa anunïtwa. Jumasti? Nayan jani utjkiti, kuna saminakanisa anunakamaxa? Mayax ch'iyara, payax paqu. Ukhamawa. Uka sumapachawa. Uka anunakamaxa. K'añaskumax utjtamti? Utjarakitu mä jisk'a k'añaskuxa. Ah, kuna saminis? Ah, kuna saminis? Uqiwa. Ah, ukaxa sumapachawa. Nayan jani utjkiti. Janiti? Janiwa. Yaqhuru ukhamax parlasiskarakiñäni, aruskipaskarakiñäni, kullaka Sofía. Iyaw, jilata Néstor, yaqhuru aruskipañäni, jikisiñkama. Yaqhurkama, yaqhur jikisiñkama. Waliki, muy bien, waliki, waliki. Jichhaxa, grupo 13, 13 qutu, Julia Gutiérrez, María Elena Conde, qallantapxam. ¿Dónde está Julia? Aquí. Allá. Aski urukïpan, kullaka. Aski urukïpanay, kullaka. Juman sutimax kunasa, kullaka? Nayan sutijax Julia. Jumasti? Nayan sutixa María Elenatwa. Jumax qhawqha jilanitasa? Kimsa jilanitwa. Ah, waliki, kullaka Julia. Y qhawqha kullakanitasa? Mä kullakanitwa. Ah, waliki. Tatamax kawkitasa? Tataxax La Paztawa. Ah, waliki. Uka utax khitinkisa? Masimankiwa. Oh, masimax sutipax kunasa, kullaka? Masijax Pedro. Ah, waliki. Ka utax kuna saminisa? ¿Qué colores? Chhiyara. Chhiyarawa. Waliki, kullaka. Jikisiñkama, kullaka Julia. Jikisiñkamay, kullaka. Waliki, kullaka Julia, kullaka María. ¿Algún otro grupo? Grupo 12. Nosotros. Ya. Jilata Ladislao, grupo con Lina, ¿no? Sí. Sí. Qallantapxam. Aski urukïpanay, kullaka. Aski urukïpanay, Ladislao. Kunjamakistas, kullaka Lina? ¿Qué me preguntaste? ¿Cómo estás? Waliki, kullaka. Jumasti? Naya walikist, kullaka. Uywanakinïtat, kullaka? Nayax hermanos. Animales. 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 Ah, nayax mä anunïtwa. Janq'u. Ah, nayax mä phisinïtwa, ch'iyarawa. Jilanakanïtati, kullaka? Nayax mä kullaka. Ah, qawqha maranis kullakamaxa? Phisqa maranïtwa, maraniwa. Jumasti? Nayax mä kullakanïtwa. 15 maraniwa. Jichhürux kuns lurät, kullaka? ¿Qué has preguntado? Hoy, ¿qué vas a hacer? ¿Cómo se responde eso? No, no tengo eso. Qhipüru parlt'asiñän, kullaka. Jikisiñkam, kullaka. Jikisiñkamay, jikisiñkamay, kullaka. Waliki, muy bien. Ladislao, ukhamaraki Lina. A ver, khiti qutumpis. ¿Algún grupo más? Grupo 3, yatichiri. Ya, qallantapx, kullakanak. Rolando. Ah, grupo 3. Magali, Rolando. Sí. Wali, wali. Aski urukïpa, kullaka. Aski urukïpanay, jilata. Kamisaki, kullaka. Nayax waliki, jumasti? Waliki, kullaka. Kunas sutimax, kullaka? Nayax Magali satatwa. Jumasti? Nayax sutixax Rolandowa. Jumax kawkitatasa? Nayax La Paz markatwa. Jumasti? Nayax Tacna markatatwa. Jumax luräwima kawkïrisa? Nayax yapuchiritwa. Jumasti? Nayax luräwixax yatichiritwa, kullaka. Akax pankax kuna saminisa? Uka pankax ch'uxñawa. Akax ch'uxñati? Janiw, jisa, ch'uxñawa. Jilata, juman munat uywamax kawkïrisa? Janq'uwa. Munat uywamax, ¿cuál animal te gusta? Janq'uwa. Ya. Qharürkamay. Qharürkama, jilata. Ukaki, yatichiri. Waliki, muy bien. ¿Algún grupo más? Ya, creo que nada más, ¿no? Muy bien. Algunos no han entrado, ¿no? Judith. Sí. ¿Khitimpitas? Estoy con Janet, creo. Ya, a ver, qallantam, kullaka Judith. Ya. ¿Está Janet? ¿En qué grupo estabas, Judith? En el número 12. 12. Judith, con Rosario Mejía estabas. Ah, ya, con Rosario. Ya, qallantapxam. Aski urukïpanay, kullaka. Kuna sutijax, no, kuna sutimax, kullaka? Nayax sutijax Judith Yuralozawa. Ah, waliki. Akax uywanax kuna saminisa? Janq'uwa saminiwa. Janq'u saminiwa. Ah, waliki. Utamax kuna saminisa? Utamax q'illu saminiwa. Ah, nayax utajax chumpiwa. Jisa. Kawka maranitasa? Nayax kawka maranitasa. Nayax La Paz satatwa. Años. ¿Sí? Años te preguntaba. ¿Cuántos años tienes? Nayax. Ya. Qharürukama, kullakita. Qharürkamay, kullaka. Yatichiri. Muy bien. Nos ha faltado tiempo. Ya, pero estamos en eso, yatichiri, estamos en eso. Muy bien, eso es lo importante, ¿sí? Es lo importante. No nos vamos a dejar vencer. Exacto, muy bien. Khitimpis, ¿alguien más? Aquí, grupo 2, yatichiri. Grupo 9 con Giselle. 2. Sí, grupo 9. Giselle, qallantapxam. Aski urukipan, kullaka. Aski urukipanay, jilata. Juman sutimax kunasa? Nayan sutijax Giselle, jumasti? Nayan sutijax Eddie. Kamisaki, jilata Eddie. Waliki, kullaka Giselle, jumasti? Waliki, jilata, jupax kawkitisa? Nayax La Paztawa, jumasti? Naya La Paztawa. Kawka maranitasa? Naya 23 maranitwa, jumasti? 55 maranitwa. Jumax kuna uywanitasa? Jisa, nayax pä anitwa, jumasti? Nayax mä anunitwa. Anumax kuna saminisa? Anujax chumpi saminiwa. Jikisinkama, kullaka Giselle. Jikisinkamay, jilata Eddie. Waliki, muy bien. ¿Alguien más? 2. Ya, el grupo 2, Justina y Zulema. Sí, yatichiri. A ver, qallantapxam. ¿Estás ahí? Creo que no está. Chhaqata kullaka Justina, a ver. Yatichiri. A ver, Juan. Ah, yatichiri. Ya, ya estoy. Ya estoy, yatichiri. Ya. Del grupo 2. Es Juan, ¿ya? Ya. Aski arukipan, kullaka. Aski arukipanay, kullakita. Kamisastaki. Nayaxa, kunjama? Kunjamastasa? Nayaxa walikistwa, jumasti? Waliki. Walikiraki. Sí, jisa. Thak'añaskumax kuna saminisa? Ch'uxñawa. Ch'uxñati. Jumax k'añaskumax utjiti? Janiwa. Jumasti? Janirakiwa. Qhawqha maranitasa? Nayax 50 maranitwa. Jumasti? Nayaxa 65 maranitwa. Ah, bueno, kuna sutipax uywanisa? Uywanisa. Nayax uywanakaxa payawa, mä phisimpi mä anumpiwa, uka anuxa ch'ixiwa, phisixa janq'umpi ch'iyarampiwa. Ah, waliki. Jumansti? Janiw utjiti. Janiw utjiti. Uywasisma. Janiwa. Ya, qharurkam, kullaka. Qharurkamay, kullaka. Waliki, muy bien. A ver, jilata Juan, estabas queriendo hablar, querías participar. Yatichiri, internet ukaw anchapuni problema y parece que janiw khitimpis chhalwa conectasinpiti. Michu manti ukaw señal. Pero yatichiri, parlasiñäni. Ya, a ver. Y yatichiri, yo también no tenía conexión, tengo una mala conexión. Anchhit aruskipañäni, ya. Mara. Jilata Juan, aruskipañäni, qallantam, jilata. Aski uru, yatichiri. Aski urukipanay, jilata. Uka Utamax kuna saminisa, yatichiri? Utaxax janq'u saminiwa, jumansti? Nayanxa uqi saminiwa, yatichiri. Ah, walikisa, jilata. Y uywanakanïtat, yatichiri? Jisa, mä uywanïtwa, mä anitunïtwa. Kuna sutiniraki anitumasti? Anuxax Marley satawa. Wali jiwakirakis sutipaxa. Jumaw, jilata. Phisinïtwa. Phisimax kuna saminisa? Uka phisijaxa Alberto sutiniwa, yatichiri. Ah, walikiw, jiwakiw sutipax, jilata. Nayan compañeroxa ukat Alberto sutichasti, yatichiri. Ah, masimati? Nayan masixapi. Ah, waliki. Kipkakit nayax ukham wich'inkanirakitwa. Walik, wak parlasta, jilata. Ukhamapi, yatichiri. Uka naya jiskt'añ munayasma. Qawqha maranirakitas, yatichiri? Nayax 32 maranïtwa. Jumast, jilata? Nayax 55 maranïtwa. Waynitusktaw, yatichiri. Ah, waynitukïtwa. Na chichixtwa, 32 maranïxtwa. Nayamp comparatax waynuchitusktawa. Ah, jisa. Waliki, yatichiri, naya wali kusisitätwa jumat yatiqiri, wali sum yatichapxista, uka pä yatichiri. Ah, waliki, jilata. Kawkins qamast, jilata, kawkitasa? Aka Chukiyawu markankiritwa, yatichiri, uka pachpan qamasta. Ah, ya, ya, nakax Chukiyawutarakït, nax akanar qamasta. Ah, akankarakitati, kawkha lugarantas, yatichiri? Ya, Buenos Aires, 3 de Mayo, ukhan qamastxa. Ah, nayax aka Villa Victoria, ukhankarak Villa Balazón jakast nayax, yatichiri. Ah, ya, ya, sutalayjamaw. Cementerio palayampi. Ajá, ukhanakankipi. Ah, waliki, jilata. Yatichiri, wali suma jumamp parlasiña, yaqha uru mayamp parlasiñan, yatichiri, suyaskistu, mira, bocinan churasiskistu. Ya, entonces, qhurkam jumax. Sí, yaqha urkama, yatichiri. Bien. Waliki. A ver, ¿alguien quería conversar igual? Bravo. Sí, yatichiri. Yo, yatichiri. Paola Santalla. Ya, Paola. Qallantam, kullaka Paola. Paola, ¿estás ahí? Sí, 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 aquí estoy. Buenos días, yatichiri. Buenos días, aski urukipanay. Ya. Aski urukipan, kullaka. Aski urukipanay, kullaka. Kamisaki, kullakita. Waliki, kullaka. Jumasti? Nayax kari waliki, kullakita. Kunaka, jumakax kuna luriritasa? Nayax t'ant'a luritwa, jumax kawkitasa? Nayax phisqa wawanitax, jumasti wawanitati, kullakita? ¿De dónde eres? Te he preguntado. Ay, perdón. Es que, a ver. Nayax Altupata, kawkha wawanitasa? Nayax mä wawanitwa. Naya. Tengo una guaguita, te dije. Sí, sí, sí. Perdón. Jumasti wawaniti, kullakita? Ah, un momentito, por favor. Oh, no sé qué pasó. A ver, no. Jumax uywanitasa? Jumax, ¿Tienes animalitos, mascotas? Nayax pä wankhunikta. Un conejito. Ah, waliki, nayax mä anunitwa. Choka satawa. Kawkha jilanitasa, kullakita? ¿Cuántos hermanos tienes? Kimsa jiliri jilatanitwa, ukhamaraki mä sullka kullakani. Ah, waliki, kullakita. Nayax mä sullka kullakani. Naya. Jach'a wilamasimanitasa, jumax uywanakanitati? Jisa, iska wilamasinitasa, este, mä anunitaki. No, mä anunitwa. Mä anunitwa. Jikisiñkamay, jikisiñkam, kullakita. Jikisiñkama, kullakita Tania. Ya. Walikiw, muy bien. Ukham tukuyañan, ya. Este, Yatichiri. Sí. Margarita le habla. Yo no tenía grupo. ¿Con usted puedo hablar, por favor? Qalltantam, kullaka. Juma qalltantam, yatichiri. Ya, aski urukipan, kullaka. Aski urukipanay, yatichiri. Juman sutimax kunas, kullaka? Nayax sutixa Margaritawa. Kamisaki, Margarita. Waliktwa, yatichiri, jumasti, kunjamarasti? Nayax walikiskaraktwa. Kullaka Margarita, kawkitätasa? Naya Altupata soy. Markatätwa, ya, walik. Markatätwa. Nayax Jesús de Machaca uksatätwa, jichha aka Chukiyaw markan qamasisktha. Kuna lurirïtas, kullaka Margarita? Naya yatichiri satwa. An, yatichirïtati, waliki. Qawqha jilanïtas, kullaka Margarita? Jani jilanïtwa. Sapakiwa. Sapakiwa. Jumax uywanïtati? Janiwa. Jiwxiwa. Kunats jiwayta? Jan yati. Waliki. Utamax kuna saminisa? Chuxñawa utaxa. Ah, waliki, kullaka. Jikisiñkamay, kullaka. Jikisiñkamay, yatichiri. Waliki, kullaka Margarita. Yatichiri. Gracias. Sí. Yo tampoco hice el diálogo, por favor. Graciela. Sí, yatichiri. A ver, qalltantam, Graciela. Aski urukipanaya, yatichiri. Aski urukipanay, kullaka. Kunjamastasa, yatichiri? Nayax walikist kullaka, jumasti? Nayax walikirakistwa. Yatichiri, jumax uywanitasa? Jisa, mä uywanitwa, mä anitunitwa. Sutipasti? Sutipax Marley. Yatichiri, utamax kuna saminitasa? Utaxax janq'u saminiwa. Waliki. Yatichiri, kuns lurata jichhüru? Jichhürux nax ikiw, jornalaw ikixa. Ukax janiw walikiti, yatichiri. Jani, aliq sawkasiskaktani, jichhürux viajewa. Kawkirurus sarata? Jaya markaru saraxa. Ukhamax, yatichiri. Eso sería, yatichiri. Waliki, kullaka, gracias. ¿Alguien más? Yatichiri, igual cada vez no puedo entrar a mi grupo. Ya, a ver, kullaka María Severich, qallantam, kullaka. Ya, aski urukipan, yatichiri. Aski urukipanay, kullaka. Juma kawka jilanitasa? Nayax pä jilan, mä kullakanitwa. Anunati? Jisa, mä anunitwa. Kunakjan sarta? Kawkiru sarañayätxa? Waliki, yatichiri. Waliki, kullaka. Kuna, kawka maranitasa? Nayax 32 maranitwa. Ay, ya. Juma kuna marans yurta, maransa yurta? Nayax 1987 marana yurtha. Waliki, yatichiri, qharürkama. Qharürkamay, kullaka María. Muy bien. Gracias, yatichiri. Ay, ya estoy aprendiendo. Gracias, yatichiri. Walik, kullaka. Muy bien. 7:15 jatan. Cuarto kuyañan ya, kullakanak, jilanaka. Ya. Lo siguiente, ahora van a escribir, ¿ya? Ahora vamos a ver cómo está la escritura, ¿ya? Todos van a escribir en Word, ¿ya? En Word, no en PDF, no, nada. Para que les pueda corregir, ¿ya? La escritura, ¿ya? Esto para el día lunes. ¿Está bien? ¿Se entiende, no ve? Una conversación así, cualquiera así, libre, pero que sea un poco larga, ¿ya? ¿Se entiende, no ve? La consigna. Sí. Pregunta y respuesta. Correcto, pero todo en aymara, ¿ya? Sin traducción, nada. Lo que quiero ver es cómo está la escritura, ¿ya? Yatichiri, ¿Sí? ¿Cuántas intervenciones por alumno? No comprendo tu pregunta. ¿Cuántas veces interviene en el diálogo una persona? Libre criterio. Ah, libre criterio, ya. Sí, entonces puede ser una conversación medio larga, ya, para ver, ya. No unos dos, tres preguntas, sino unos 10, 15, 20, los que puedan, ya. Con todo lo que hemos aprendido hasta ahora, ya. Nombre, cantidades, colores, pronombres demostrativos, todo lo que hemos aprendido, todo con eso, nada más, ¿ya? Solo escritura, ¿no, yatichiri? Sí, solamente escritura. Y en Word van a hacer, ¿ya? Y yo les voy a mandar en el grupo a través de qué medio van a enviar, ¿ya? De tal forma que yo pueda revisar y enviarlos que está mal o que hay que arreglar o está bien, nada más. ¿Listo? Yatichiri, ¿va a ser individual o va a ser grupal? Individual, de forma individual, ¿ya? Ah, ya, está bien. Solitos me van a hacer, ¿ya? No, no, no vamos a hacer, no van a hablar, sino solo quiero ver ahora la escritura, cómo está, ¿ya? Yatichiri, una pregunta. ¿Hoy día va a estar para vender libros? Hoy día sí voy a estar. Hoy día voy a estar y en la tarde me estoy viajando. La clase vamos a reanudar el siguiente lunes, ¿ya? Mañana no voy a poder igual por viaje. Entonces, ya, escriban estos días sus conversaciones, practiquen. El día lunes nomás ya empezamos de forma corrida hasta terminar, ¿ya? Por favor, ¿ya? Hoy día, ¿dónde era la dirección, por favor? El Prado, edificio Germán, piso 7. El Prado, queda frente a Electropaz, de la calle Colombia ahí abajo. ¿Ya? Ya. Electropaz. Sí. Lo vamos a extrañar, yatichiri. Trabajo que nos está dando, ¿es en grupo o individual? Individual, de forma individual. Yatichiri, ¿y este trabajo dónde le vamos a enviar? ¿Usted nos va a decir? Yo les voy a decir dónde, ¿ya? Muchas gracias, yatichiri. Buen viaje, yatichiri. Listo, pues nos vemos el día lunes, ¿ya? El día lunes, no sé qué fecha es, ya es siguiente. Aksi uru jikisiñani, 4. 4 de enero. Pusi ch'uñuqa. ¿Ya? Feliz viaje, yatichiri. Igualmente, muchas gracias. Y feliz año nuevo. Buen viaje, profe. Feliz año nuevo y que la pase muy bien. Waliki, waliki. Suma machaq marakipanay. Jumatakis ukhamaraki jilata, taqinitaki, suma machaq mara. Fiestas. Feliz año nuevo, yatichiri. Feliz viaje. Compañeros también, que la pasen bien. Feliz año nuevo y próspero para todos mis compañeros. Felicidades a todos. Felicidades también a todos. Feliz año, feliz año 2021. El lunes. Gracias.